Kmal klebokel e ungil el ongeim el ureor el mer kid el rokui e kmal mesaul a Dios er tia el kmal ungil eanged. E di soad el ouchais el uase chelecha el sils e kede ngeltengat a rechad er a Ioldab a kuk mle rechad er a Beliliou, a speaker me a re colleagues er ngii er a Olbiil er a Beliliou. E ng di uchei er a domuchel a program er kid, e kede kmal mo mesaod a kora okedeldaol el tekoi er a constitution er a beluu er a Beliliou. Me dolengit er a Leitor Okada me bo lsebeched el mengitikaik er kid el obang el unguuch, e ke el bo speaker a Rekemel, el introduce er tir el rokui, el open a program er kid, me aike el moktek er tir el uase ngera uchul me te mlei. E tirkang a kmal di mei el mechisii aika el teblo el bla el kedmokl, e ng di ng diak ki bo mo ladengua, me a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el kermiu a lechub e ng comment er kemiu, e ng sebechemiu el omekedong er tir el aika el dengua el cellphone er tir, le tirka a omtechei er kemiu. A lechub e ng sebechemiu el melekoi er a Beliliou Olbiil er a Beliliou, me te sebechir el hensi aike el kermiu, a lechub e ng comment er kemiu. A da me ak nguu el mesa Leitor Okada, me le open a program er kid el obang el unguuch. Sulang e host, e ulengit me bo detelechekl e dodersii a talk show er kid. Chedam el Dios, aki melemolem el omekedong er a ngklem, e melemolem el mereng a sulem. Kom saul e Chedam el Dios, er aika el mla merek el klebesei el me lmuut er tia el beches el sils el kau a kongei me aki mo soiseb er a chelsel el obengkem. Aki mereng a sulem e Chedam el Dios, el kirel a techall me a taem el sebechemam e Chedam el Dios, el me mechais aika el ureram, el kemam a mla oureor el okiu a Olbiil e Chedam el Dios, e melatk aike el kuk beches el omeldechel a uchetemel a llach er kemam. Me aki olengit er a budech er kau e Chedam el Dios, me bo lobengkemam a rechad er a Beliliou el rokui. A reng er kau bo lengmam e Chedam el Dios, e aki moruul er a ureor el mo er sel tkulebab el ngii a mo klungiolir a rechedemam me a belumam. Aki kmal mereng a sulem, e molengit er a lomsereng er kau, me a kloreng er kau, me a duch er kau. Bo lobengkemam e Chedam el Dios, e ki mo oureor el mo er sel tkulebab el sebechemam el kirir a rechedemam me a belumam. Aki kmal mereng a sulem e Chedam el Dios, e olterekokl er a uchelel a talk show el mo lmuut er a ulebongel, e olengit me a ngklem bo lemudanges, e bo lemukebkall. Tia nglungucham el ngar er a ngklengelkem el Jesus, el ngii a di ngar er a losebelam. Amen. Amen, amen, amen. Sulang. Okay. Di on, e? Me a da lmuut el dirrek el kmal ungil tutau, tokubets el mo er a mo sebechiu el ngoi kemam er chelecha el tutau el mei er a sebecham el mei er tia el station e mo kmung a kuk ikel ureor el ki bla mkedmokl el kirel a tekoi el beluu er a Beliliou a chelebangel er chelechang er tia el merael mei el general election. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a host, Jen Sugiyama. Thank you. El mo sebechem el ngar tiang me kede dmak el kudmeklii tia el show er kemam. Me ng kede omuchel er a talk show, e kede ngar er a beluu er a Oreor. Me kumuchel el osus er a chetengakl a Kuol e Ibedul, Alexander Merep, me a rubekul a Oreor, me a bek el cheldebechel er a resechal. Dirrek el kusus er a Bilung, me a remechesil Oreor, me a ikel bek el cheldebechel er a remechas er Oreor. Dirrek el extend er a sus er ngak el mo er a chetengakl el governor, Eyos Rudimch, me a dirrek el speaker Saoas, me a rokui el chedal a Olbiil er Oreor. Me ak dulii seikid e merekong e chelechang a kuk mo dirrek el kmal mo tokubets el mo dmung a sus er ngak el kirel a kuk rubekul a Beliliou, tirke el bek el bdelul a ikel eim el renged er a beluu er a Beliliou, me a rubekul a Beliliou. Me a dirrek el mo er tirke el mechas, tir a telechull a dui er a beluu er a Beliliou, me a rebek el redil, me a remeklou, me a remekekerei. Dirrek el mo er a rechad er a Beliliou el ngar er a chelsel a Beliliou, me tia el Oreor me a ikrel Belau. E kid e Jen a ngar tiang el ngar er ngii a ureram el kirel a tekoi er a omelodech er a uchetemel a llechul a belumam er a Beliliou. Me ng sel te bo dosiseb aika kid el omelodech el uchetemel a llach aika me klou el tekoi. Ng diak el ua aika el bek el llechul a state el di doruul a llach. Tia el omelodech er a uchetemel a llach a tia klou el tekoi. Me ng a kumerang el uase ng ultuil er aike el betok el tekoi el happening er a chelsel aika el olbiil er aika el betok el administrations el mla, aika el previous administrations el me lmuut er chelechang, e ng mla mo taem el kiram el mekiis, kemam a leadership, especially Olbiil, e mo omes a se ngera sebecham el kudmokl el mo uchul e ng mo ungil a kabelment er a beluu el remurt, e diak a kmal aika kid el kora klautok me ng kede medengei, te ngar er ngii a rebebil er a rechad er a Beliliou el kmal metekoked el chad, me lmuut er a di hutsu el chad el mla mo er ngii er a klaudengei er tir el uasei, aki mla adapt a resolutions el mo melodech a eru el section er a eru el kakerous el article me a eru el sections er a chelsel a uchetemel a llechul a Beliliou. Me ng okiu a ikakid e ng mlo sebecham el dirrek el kildmeklii a public hearing. E ultebedii a announcement el mo er a rokui el chad er a Beliliou el kiei er a chelsel a Beliliou me a ikrel a Beliliou el uasei, me er a beluu er se kid el sils el bo dongetmokl er tia el public hearing me bo mungil klauchad el kirel aika el uldasu el mo melodech er a uchetemel a llach. Me ng milkedmokl er se kid el public hearing er se kid el June 18 er a chelecha el rak. E kemam a millemolem el oureor el kudmokl aika kid el ballot, aika el proposed amendment el mo er a ballot er chelecha el merael mei el general election er a kemam er a chad er a Beliliou er chelecha el December 3rd, er chelecha el 2024. Me ng di soam el mer tiang e mechisii el mo er a rechad er a Beliliou el ngar er a chelam el kudmokl aika el ureor, e kudmokl aike el process. Me aki mle adopt er a first reading aika kid el teblo el resolutions, e kmal mo er a public hearing, mo orrenges buai, el aki mla kudmokl aike el ballot el ready el mo sengkio er a rechad er a Beliliou er a tia el merael mei el December 3rd general election. Sei kid a soam el di nguu el mer tiang e mo mechisii el uasei, el ua ki educate er a public er a, especially a rechad er a Beliliou el uasei, sel debo sengkio e ke aika kid me aika kid a bo de sengkio. Kede mo melai me a lechub e kede mo. Me ak bai di nguu el mo er sei kid e Jen, e bai nguu a ulal nguu msa a Vice Speaker a Ngiraingas me le bo el continue el smad aika kid el. Ng uchei er a bo er a Vice Speaker e Ngiraingas e me di mo ouchais a rulebengterir el obengkem el mei me a rechad er a Beliliou bo lodengei el uasei te ngera ulebengkem el colleagues er kau me. Yes. Ak kmal kora di mlo open er a Tiang, Taicho. Me ng chelecha el obengkek el ngar tiang a chetengakl el Vice Speaker er a 14th Peleliu State Legislature el Alex Ngiraingas, me a chairman er a HEW, a committee a Willard Smau, me a vice chair er a HEW, a Legislator a Joel Okada, a mlo sebecham el dmak el mei, e a di le bo debateklii el mo er a rechad er a Beliliou el orrenges er tia el kede program er kid el uasei a rokui el member er a Olbiil a mle support aika el teblo el resolution, te mle sign el, me ng di ng mo diak el sebecham el ngar tia el rokui, kemam el teuang a mlo sebecham el mei, me dum er chelechang el mo mechais er tia el olisechakl er a beluu el uasei aika kid me aika kid a bo dongedmokl er chelecha el mera el mei el sengkio. Bai por sei kid el kmal mla mo msang a Vice Speaker me. Mesulang. Bo lsaod a ikel resolutions me a. Mesulang Speaker. Me ng tutau e Jane. Tutau. Te bai sel lulekoi Speaker, tirka el two resolutions. Aika ng di el mla er a otemel a llach er a Beliliou, a kmo se ng 3/4 er a rechad er a chelsel a Olbiil a kirir el kongei er tia el resolution el uchul me sebechel el mo tekoi. Ng mlo merael a sengkio e mle meka sel 3/4. Tirke el sitting members a meka 3/4. Ng mlo sebechel el meet er ngii me aki kirir el mirruul tia el resolution me mo kongei er se kid el final portion er ngii, e send er ngii el mo er a Election Commission. Me ng mo er a ballot el kirel tiang. Ngar er ngii a ballot el bai klemokl, me te locha mo smecher a sample a rechad er a Election Commission sel temel a sengkio. Me aika el teblo el amendment a mesaod er a meliak a rubak el kmo ta ngodech a blirir. Tia ki mo oltobed er tir a chelsel a kabelment er a Beliliou. Tia ki mo meliak a blirir. Obengkel a governor, olengeseu er a governor, tekoi er a rua siukang me a traditional matters. E a Olbiil bo el three elected members, five a mle elected, me a five at large. E ng di tia el tekoi er a at large a mo six, tirke el mo mengai er a, ngike el mengai er a number six el bo kotobtok a vote er ngii, a mo soiseb er sel best government, a se mengai tiang. A mo soiseb el mo ta er a chad er a Olbiil. Mo ua six members, e five at large, e six at large, e five hamlet chiefs. Me 11. Me ng kuk di mesaod a tekoi er a llach, me a tekoi er a kabelment. E kemam a oumera se tirka el rubak er a beluu a mla klou, tirka a mla klou, tirka a mengeteklel a beluu. Aki ousbech e ng ungil dirrek el mo obis er tir el kuk ngar er a obengkel a governor, el olengeseu er a governor el kirel a tekoi er a siukang. E sel domes er ngii, Jane, a beluu el bla ki mesterir el remuul aikang a rua Koror State. A ngar er a mo mle klou el rord, e ng kmal, ng kora kmal domes, ng kora kmal ungil, ng kleakl a blirir, me sel mesaod a kuk ngodech el dosaod. E tirka el ta er a kmal uchul, aki omes er tiang, aki mesiseb tia el beches el Olbiil, tirke el bla er ngii er chelechang. Ng tia kid a ki mo omais e ngar er a kort. A ultutakl e mer kemam. Example, a 2023 aki mkot el unify er a budget, aki ngiluu a okedei el telael. El approve er ngii a governor me sebecham el harau a rechad er a llach er kemam. E a ultutakl e mer kemam a metacherbesul. E kemam a er a government, me ng kirir a government el pay er a rechad er a llach. Me a uaisei kid e a bo el tia kid el 2024 el year, aki dirrek el mo olengit a 25,000 a rechad er a llach. E ka ultutakl el diak el stop. Aki omdasu el kmo tia kid el uaisei kid, a tang a mo diak a makro el mondai er a chelsel a Olbiil me ng diak dongoit a udoud. Aika el 60,000 a makro el udoud. 60,000 a eru el rak, a sebeched el mechelii a program el mo er a youths, me lak mo er a ngodech, el mo er a program, me lak mo mecheluch a bebil er a program er a chelsel a beluu. E di dongoit er a mo er a tekoi er a llach, tia kmal kora kmal diak el make sense. Sei kid a ngak a chairman er a Ways and Means er a tia el Olbiil er a Beliliou. E se bo kumes er ngii aika el udoud a kmal meringel a renguk aika el udoud. Ng kirel aika el udoud el olengeseu er a rechad er a beluu. Kid a ngar er a chelam el kirem, di kede mekerang a store a llach el harau a rechad er a llach el omtechei er kemam. Defend er kemam er aika el case. Me tia kid a mirruul. Me a uchul, tia kid a uchul aki kora omdasu el uasei a rullii tiang a mo diak a resource er a state el mo klou a belkul. Sel chimo er a amendment a, e a kid a medengei se a soldau a di mei. Me aki amend er se kid el ngar er a soldau le ng ko a ua ngii a soldau el sus er a beluu el ruul a urerel kid a lechub el uaisei. Me ng kede rullii el mo ater me a aika kid el tekoi er a soldau. Me sebechel el access er ngii tir a tia el airport er a Beliliou. E tia mo joint use. A rechad er a Beliliou me a rechad er a beluu me a military a ousbech er ngii. E se ng tia me a klou impact er ngii me er a beluu. Me a klou, it's a win-win situation for a rechad er a beluu. Improve er a health, education, me a rokui el mo rullii a udoud er a state mo klou, me sel klou el rokui el kirel a rechad er a beluu. Me aika kid el amendment a ulemes e ki meruul el uaisei kid, e E ka di mo er a rechad er a beluu er chelechang. Di tir mo omes er a election time e sorir el te sengkio er ngii, oi, a dang no. Me sei di er a chad. Ng diak a, ngii di douchais er tir se, aika kid a ulemeruul, aika kid a ulengar er ngii. Di mo er a rechad er a beluu. Ia, December 3 a sengkio el taem, a di mei mo sel taem. E a kung tia kuk mesa seven buk tal mo. Sulang e Jennifer. Ng tutau el mei er a Jennifer me a staff er kau. E kemam a mei tiang el kmal diak kim kora mo dictate me a lechub a ki me kora arguing el kirel a ngii di el ngerang. E mo kiei er a talk show er kemam el me tia el obengkel a speaker me a vice me a Legislator Okada. A kmal di mei el di ua kim educate er tia kid el resolution el mengetakl el mo er a beluu, e a beluu a mo decide el uasei yes or no. E aika kid a ikel kim ulemes er a uchelel a kabelment er kemam me a mklungel a chad, e mle kiei er a Beliliou, e obengterir a kiei er a Beliliou, obengterir a rechad er a Beliliou, e obengkel a kabelment el omes er tia el kabelment me lmuut er chelechang. E a mle decision er kemam, kim mulatk el uasei me mdu kuk kora a kabelment er kid, e le klterir a rubak, ng diak doltobed er tir. Kede meliakl er tir, e mo liakl el obis er tir, mo sebechir el kiei e ngar er ngii sel kmal ngerechelir el loruul er ngii el kirel a tekoi er a siukang, e sebechir el propose a llach el nguu me dorsii me a governor, e a governor a odersii el mei er a Olbiil, e kede oureor el kirel. Sei kid a kmal kuk di ngar er a uldesuek el kmung, e uasei me bo dobabudech me a kltarreng, e dongeltmokl er a beluad. E a rokui el tekoi a doruul el mo klungiaol. Kid a betik a rengud er a beluad, ng diak el dua sel lak el kede oureor el kuk kirel a di mo er a rikuts er kid me a lechub e kede mo er sel kuk soad el tekoi. Kede meruul a ureor el kirel mo benefit el kirel a beluu me a rechad el kiei er a chelsel me a ikrel a Beliliou. Sei kid a ko di soak el kuk me a kmal moktek er tia el talk show el kim, el mla dmu el mer ngii, a kmal di kirel a klou el resolution, e di omengetakl el uasei, e kid a bla ledung a vice chairman er a Olbiil, a Ngiraingas, el uasei kede kmal di smaod a ikel teblo el resolution, e melekoi a techall a mo er a rechad er a beluu el mo decide el uasei te mo sengkio er ngii el kongei er ngii me a lechub e ng diak. E a kid a medengei el uasei a temel a sengkio er a beluu er a Beliliou a December 3, 2024. Sulang e Jin. Me a lungil tutau e Miss Jennifer, me a mo mesaul a techall el meskemam, mo sebechemam el mei e kuk omtechei er a belumam me a rechedemam, e ouchais er a belumam me a rechedemam er a ikel kuk ureor er kemam a meruul er a chelsel Olbiil. Me ak di dmu tia el techall e di kuk el di smisichis el sus el mo er a ikel klobak er a Beliliou. A remuchedei, kom mesaul er a ikel kuk ureliu me a temiu el ouedikel el kirel a beluu, ak kmal appreciate aikei. E kemam el ngar tiang, a diak kim ngar tiang el uasei ki omtok er kemiu. Aki kuk di ngar tiang el mla kudmokl a uldasu el ngii a mo melodech er a uchetemel a llach er kid, ng eru el omelodech. E mo er a chimorir a rechad er a beluu, e a rechad er a beluu a mo onger el kmo ng choi e ng diak. Me ak kmal soak el di ngar tiang e lmuut el di sbisii a ikel eru el omelodech, a kot el omelodech, a ta el omelodech, a sel mo sebeched el kongei er a klsoldau me te mekedechor e meruul a ikel tir a meruul e uchetemel a llach er kid a diak el kengei a tekoi er a klsoldau. E a ongerung, a kmal soak sel tekoi el uleker er ngii a Vice Speaker el uasei, ng diak doltobed er a klobak, a klobak a kmal klou a ultutelel el mo er a beluu, ngii di el beluu er a Belau, a klobak a kmal klou a ultutelel. Me tia el uldasu el di mo meliakl er a blirir a klobak. Diak doltobed er tir, ak dirrek el kuk soak el mo er a seng mekull e tirkang a kired el omes er tir el kede melang sbab, kede omes er tir el ngar er a bebud e tir a mengetikaik e omekbud e melisiich er a beluu, especially a tekoi er a siukang. Me ng sel uldasu el mo meliakl er a rubak a diak bo lak a roles er tir er a chelsel a kabelment er a Belau, a Beliliou, mousubes, a Beliliou. Tirkang a mo serve el advisors er a governor, e a ngii di el ngerang el tir a sorir el meruul el whether ng mo llach er a beluu, ng kuk tekoi er a klsiukang, e tokiu a obis er a governor, me ng diak el lak a access er tir el mo er a omeruul el llach me a lechub e ng di te kuk okiu a obis er a governor. Me ng soak a di bo el bleketakl el mo er a rechad er a Beliliou el uasei a sel ngar er a chelam el chad er a Olbiil a ki bla mekedmeklii. E chelechang e ng eko er a chimomiu a rechad er a beluu, me kemiu a rechad er a beluu a mo decide. Ng diak el kemam el chad er a Olbiil a decide el uasei ng mo uaisei me a lechub. Kemiu el chad er a beluu. Sel ngar er a chelam el chad er a Olbiil a ki bla mekedmeklii, e eko er a chimomiu er sel sengkio er kid er a December 3, me kemiu a rechad er a Beliliou a mo decide. Chad er a Beliliou el ngar er a chelsel a Beliliou, ngar er a Oreor el mo er a Babeldaob, me a rechad er a Beliliou el ngar er a ikrel a Beliliou. Ng di kid a soak el kmung e kom kmal mesulang. Ia, er a bo merek e later Okada, since ng kora mekesai er kim er tirka el ngar tiang, bai olengit er kau el uasei kam chiuii aika el specimen el bla ltobed aika el teblo el llach. Me le kora mo bleketakl er a lemo er a rechad er a beluu me ng diak di dulu el uasei klobak a mo liliakl me a resoldau me sa. Me le bo el bleketakl me te mo medengei el uasei me te mo sengkio er a 3, el ua el 3 el bo el sengkio, aika kid el teblo el llach el bla mpass, e kemiu el speaker, kemiu me a rechedam er a Olbiil, me a tia el sengkio el merael el mei er sel December 3rd. Okay, okay, sulang. Me a mo ngar er a ballot er kid a rechad er a Beliliou a diak di le bo el tirke el remurt, ng ngar er ngii a kldei el tekoi el kid a dirrek el mo, a teblo el tekoi el kid a mo sengkio el ta er ngii el ngar er a ballot, a sel mo kongei er a klsoldau, e a ongerung a muteltang a sel mo meliakl er a blirir a klobak. E a sengkio, a sekum ke sengkio el choi, e aika el uldasu er a omelodech er a uchetemel a llach a mo tekoi, a ua el bo el tekoi, e a sekum ke sengkio el diak, e ng ua el lak el bo el tekoi. Me aika kid a lsebechek el kmung e Miss Chen me. Ng diak, me ng diak me kuk tekoi el speaker, ak chimo el bara er a delongeled e di kiuii, me le kora mo bleketakl. A dang di ungil e bai. Sulang e Jennifer me mkam, oi, olengit er kau bai, oi, kau ngilai osengem e. Ng ua, e le tia el kot, sel bo el kot el resolution, el Peleliu State Resolution number 14-39-24, D1, proposing an amendment to the Constitution. Me tia sel ua el specimen el mla tuobed, el sample el mo tuobed er sel bo msengkio er a ballot. Ng uase official ballot proposal to amend Peleliu State Constitution er a December 3rd er a 2024. E uase omesodel, e ng alii, ng diak el bo el ua tia el mlo merek el sengkio, kom kmal mo ungil er ngii sel derbengais er sel soam. E uase instructions, a lsekum ke tomellii a ballot er kau, e molengit er a beches el ballot er tirke el ngar er a ikel basio er a sengkio. E uase blacken the oval directly on your choice. If you make a mistake, ask for a new ballot. E tia kid el uase proposing an amendment to the Constitution, el tia kid el 14-39-24 D1. Ng uase a uldasu er a omelodech er a uchetemel a llach bo lemeterkokl el kmo tia el beldukl el bo lemengai a kengei er ngii el mo ulsiseb er a uchetemel a llach er a beluu er a Beliliou. E number 8 el bliongel el Bades 1. Bades 1 a se a klisichel a omelib el llach er a beluu er a Beliliou a bo loba Olbiil er a llach er a beluu er a Beliliou el uldimukl er a ngii di el chimo el blai el 11. 11, 11 a rechedal, e a rtemo me a retelolem el 6 a bo lolilt er tir a rechad er a beluu el rokir, me a reteim a bo lolilt er tir aike el renged el mo omtechei er a derta el eim el renged. E a klsir a rechad er a Olbiil er a llach a kingelir a kldei, edei el rak. Resolved that following be agreed upon as part of the Peleliu State Constitution, Article 8, Section 1, e uase legislature to be elected. The legislative power of Peleliu shall be vested in the Peleliu State Legislature, consisting of one house composed of 11 members. Six shall be popularly elected at large and five selected, one by each hamlet to represent each of the five hamlets for a term of 3 years. E uase sel kuk number 8 el bliongel el bades el 3, se aike el mo ngerechelel a bdelul a klobak er aike el kleim el rengedel a beluu er a Beliliou a mo oureor el tebechelel a olengeseu er a governor el kirel a uldasu er a tekoi el beluu. Tekingel a klobak me a siukang, a lsekum a ngii di el ta er tirka el ngar bab el rubak a soal mo er ngii a di olsechel buai, e ng kirel lolutii me a lechub e ng odersii a dui el telechull er ngii. A rokui el ngar bab el rubak el bdelul a klobak er aike el kleim el rengedel a beluu er a Beliliou a mo udechudel el kirel a urerir. Ng diak a udoud el tuobed el mo er a rubak el diak el ngar er a ongdibel el uldimukl er ngii a chad el melutk el mo omtechei er ngii er a ongdibel. Me a lsekum ng mo er ngii a klautok me a lechub ng mondai er a ta er aika el ngar bab el dui, e aike el kleim el renged er sel udoud a mo small er a omsengelel a amt er a Beliliou, e dirrek el merekmo a lemesemechokl a mondai. Tia el udoud a lmuut el mo melemolem el tuobed el mo er a mo mengilt el mo beches el rubak. E tia kid el kuk tekoi er a Merikel a Article 8, Section 3 a uase, hamlet chiefs to serve as advisors, the highest ranking chief of each of one of the five hamlets of the state of Peleliu shall serve as advisor to the governor of Peleliu on all traditional and customary matters as may be before the state, provided, however, that no chief shall serve as an advisor to the governor while running for or serving in any elected position. Those chiefs serving as advisor shall regularly meet together and shall be entitled to a stipend for each such meeting as may be justly determined by law. No chief shall be entitled to any compensation for attending any meeting at which they are not personally present. In the event of any dispute as to who is entitled to serve as an advisor, the state treasury shall place all compensation due to any such disputed advisor into an escrow account and make payment only upon legally conclusive resolution of the matter. Me tia el amendment a mo dmaut a klisichel er sel mengai el okiu a sengkio er a rubdois el chad er a Beliliou, e tia el amendment me a mo mekdubech er a beches el kingall er a at large, e tia el kingall a mo mengai el okiu ngike el kot el betok el sengkio a bo lengai, el diak el ta er a ikel kleim el kingall el kirel a hamlet. Effective date and transition. This amendment shall be effective upon passage by the majority of votes in Peleliu general election. As this amendment creates a new at-large seat, that seat will be filled by the highest polling candidate for at-large seat not elected to one of the existing five seats of the Peleliu State Legislature. Section 4, to the extent of any inconsistency with this amendment, inconsistent portions of this Constitution are repealed. E ke mo er eou me ke sengkio er a oi, e slash, ng yes, ng soam, a lechub ng diak, ng no. Me tia kid a chimong, e tia el ongerung a uase official ballot proposal to amend Peleliu State Constitution er a December 3rd, 2024, E uase ng ngar er ngii a ikel omesodel, irsingii a derbengais er sel tsuam, e a lsekum ke tomellii a ballot er kau, e molengit a beches el ballot. E a instruction a se blacken the oval directly on your choice. If you make mistake, ask for a new ballot. E uase Peleliu State Resolution number 14-40-24D1, proposing an amendment to the Constitution, bo lemeterkokl el kmo tia el beldukl bo lemengai a kengei er ngii el mo olsiseb er a ultemel a llach er a beluu er a Beliliou, e uase number 6 el bleong el bades. Cheldecheduch el kirel a telbiil a klou el amt er a Belau me a beluu er a Beliliou a sebechel mo kongei er a usbechelel a beluu me a kerensel el kirel a omektecheraol olsechelir me te teketekel a klaul el kirel a urerir a resoldau me ng mo mengetmokl. A governor a mo ngerechelel mengedecheduch e obengterir a remengeteklel a klsoldau el kirel a rokui el telengtengil a urerir a beluu me a kuk di bebil er a tekoi el mo klungiolel a beluu me a rechad er a Beliliou. A ngii di el moktek me a lechub e ng kengei el kirel a telbiil a kirel modars el mo er a olbiil er a llach er a Beliliou, e ngii a ngar er ngii a klisichel kongei me a lechub e ng diak el kengei el okiu a sengkio er a rubdois el chedal a olbiil. Resolved that the following be read upon as part of the Peleliu State Constitution, Article 6, Section 6, negotiation. To the extent any military installation or training is permitted within the state of Peleliu by the Republic of Palau, the governor shall negotiate with the authorized representatives of the military on such conditions, restrictions, and other terms as are in the best interest of the people of Peleliu. The governor shall submit any agreement formed to the legislature, which shall have the authority to approve or disapprove of it by a majority vote. E ke mo er eou, e sengkio el choi, me a lechub e ng yes, ng diak a lechub e ng no. Me aika kid a bo a teblo el bo msengkio, plus er tirke el kuk, tirke el mo governor, me tirke el mo chad er a olbiil. Me aika kid a propose, me ng soad el oker el uase, let's say, ak mo ngera el tekoi a mengai el teblong, a lechub a chimong a mengai, a chimong a diak. Mo effective aikang er a di immediately, a dang sel next el sengkio, ng ua ngera tkam kora ouchais me l kora mo bleketakl er a rechad er a Beliliou. Ka kong e, Vice Sakam. E le tia kid el meliakl er a rubak me a blirir. A tia, kmal bleketakl er sel ureor er a ballot, me se effective date and transition. Tia sel mera sengkio, a lsekum ng milengai, e ng mo active. Next el government. A lsekum ng diak el mengai, e kede mo sel di mla. Ngar er ngii. Five at large, me a five hamlets, e me a five chiefs. A ngar er sel olbiil, 15 members. Okay. Okay. Me chelechang, chelecha el olbiil e kom tela el rubak a ngar er a olbiil, tirke el kuk omtechei er a ikel kebliil el eko er a chelsel, mo dengchokl er a chelsel a olbiil a te telang. Te five, te five a rubak. Aika el five el rengedel a beluu. E plus er a kemiu el at large, five at large, me a hamlet, me a five, 15. Me ng 15. El a tia ua el a lsekum a rechad er a Beliliou a mo kongei, me el a rubak a mo oureor el obengkel a governor, e a rokui el chad er a olbiil a ua el bo el elected er a rechad er a beluu a di mo 11. I see. E ng di tirke kid el rubak a mo oureor el obengkel a governor. Me a lsekum ng ngar er ngii a llach el omdasu er ngii a rubekul a Beliliou, e ng kirir el mo through er a obis a governor, e a governor a submit a ikel proposal sorir a bo el llach el eko er kemiu e. Ng diak el tirka el klobak a di tir el eko er a olbiil. Ng diak el uaisei. A klobak a te ngar er ngii a omtechei er a klobak er a olbiil. A tirka el hamlet legislators, tirke kid a omtechei er kid el hamlet er tir. Me sebechel a tir el mo er ngii. Me kemam a at large, kuk tia el rengrir a Beliliou el rokui a sebechir el mer kemam. a me di open. Ng di chelecha tirka el rubak a ua el di bo loureor el obengkel a governor er a ngii di el siukang me a klechibelau er kid a di bo lobengkel a governor me ng kmeed el uai a national government a rubekul Belau a oureor el obengkel a obis er a president. Kora uaisei kid a teletael. E ng soad el mo medengei el uase me se er a mo ngetmokl er tia el public hearing er se er a June 18. E ng mlo ua ngera feedback er a rechad er a beluu el lilekong, mle meseked el enough el uase me ng mlo sebechemiu el pass er tia er se er a June 22, e ngii a oral report, e okor e kom mle pass er ngii, er sei kid el kom mle adopt el sign er ngii, le ng rubdois a rechad er a Olbiil a oumera el uase tia kid a kedmekill me ng mle pass, e kemiu tia el dilu el uase kom kildmeklii a public hearing er se er a June 18, e a June 22, e ng ua bla madopt er ngii el uase tiang a odureklii el mo er a Election Commission el uase ng mo olsiseb er chelecha el sengkio. Me ng kora soad el mo medengei, merrenges a rechad er a Beliliou, me tirke el kuk mlo diak el sebechir el ekong el uase ngera kora mle feedback er a beluu. Te mle sorir, ng chetirir, le kemiu a ngar sel omtechei er a beluu, me ngak a kuk kumes er ngii sel chelecha el mla tuobed tiang, e ak uase, le mera el rubdois a chilkor a public hearing a se ng diak mkedmeklii. Me kam kora sodii, me tirke el kuk ngar er a ikrel Belau el sengkio er a Beliliou, me a rechad el kuk dimlak el ngar er ngii bo lodengei. I see. Ka le ke, bo kulasem el. Di ak soak el lmuut el ngoi kid el telkib el bak, e mera el mer tia kid el mo saod er ngii, me ng se er a September 11, Oi. September 19, September 11, 1982. Okay. Uaisei. E ngii a mlo, tia el uchetemel a llach er a kabelment er a Beliliou a mle mlo effective. So sel, sei kid el 82 el mer chelecha el taem el kid a dengchokl er tiang e ng mla mo kmeed el 42 years ago. El sel kid el 42 years e ng mla er ngii a 18 years ago, er tia kid el 42 years, e mla er ngii sel first el attempt er a omelodech er a uchetemel a llach el kmeed el osisiu el omelodech el ki mo kldmokl er ngii er chelechang a mo sel ua ki mo ileakl er a rubak. Unfortunately, e ng ua blo lak el mengai. Sei kid el first el attempt. Bai, kmal di mle one el sengkio. E ng ua blo lak el bo lsebechir a rubak el mo meakl. E ng since then el mer chelechang e ng aika kid el bebil er a tekoi el, aike el reasons why e kede ngar tiang el, me aika el ureram a ki bla mengedmokl el bla el mention a tengakl el Vice Speaker, a Ngiraingas. Me a ldu me ng aki mlo kudmokl aikang. Engdi tirke el framers er a uchetemel a llach e Jen a mle ulemes er a cheroid, e mle mellomes. Me te kildmeklii tia uchetemel a llach e mesang a article er a chelsel, article 12 er a section 1 er a uchetemel a llach er a Beliliou, e ng meskau me aike el two el option el sebecham el oeak ngii e amend er a uchetemel a llach. Me aki okiu a ika kid el llechul a ureor me a rules er a Olbiil e mengedmokl a ureor. E aki oumera el uase aike el, aki mlo through er a process el ki mo oumera el uase a ureram a milkedmokl el oltirakl a llach. O, and then, e ke mekedmokl a ikel teblo el resolution me chelechang kede ngar tia el ouchais er a beluu el uaseng sel sils er a sengkio, e a lsekum ke mo sengkio el choi, e ng ua mo oldubech er a sel uase kede meleakl er a rubak. Mo obengkel a advisor er a governor. Me sel tekoi er a airport a lsekum ke sengkio el choi, e ng ua mekengei me ng mo sebechir a resoldau el meleketek a ikal eua tatemono me a ikel lousbech el mengetmokl er tia el ureor er a airport, le tia el moktek er tia el project er a airport a sei kid el mla medung er a uchei, joint use. A soldau a ousbech er ngii me a beluu a ousbech er ngii. Aki omes e uasei ng ungil. Ng ungil aki bo dekengei me bo debestii a techall a resoldau me loruul a ikel lomekedechor a ikel ousbech e ng dirrek el help er a beluu, er a development er a beluu, me a dirrek el tekoi er a additional employment er a, oi, me ng di lsekum a lsekum aki mlo mekiis el mo mengetmokl er ngii el uasei de nguu el mo er a beluu me bo el decide er ngii. A laki mekedmeklii e ng ua ki mla ki mrellii sel ngar er a lam el uchetemel a llach a diak el kengei a ikal presence er a remilitary me a okedecherul a kora structures er a chelsel a Beliliou. E kemam ki kora di merael er a kora di olechib er kemam. Me a lsekum aki mla mekiis el kudmeklii tia kid el kuk tekingel a tekoi er a resoldau er a chelsel a beluu er a Beliliou. Me se er a lengar er ngii a public hearing a rechad er a beluu a kora mle sorir a bang. Dimlak loldubech er ngii me a rubak el kuk dengchokl er a chelsel a Olbiil. Te locha kumerang el uase kele dimlak el sorir, me bai msodii el mo er a beluu el uase ngera ikel melebo el bleketakl el klou el mo er a rechad el mo sengkio el kirel. Uaisei me ng aika kid el bla kdung el kirel a ikel process me a ikel me aki mle adopt a ikal teblo el resolution er a first reading. E ak assign el mo er a committee er a committee of the whole. Committee of the whole a ngka el floor leader ngika kid a chair er a committee of the whole, e a rokui el members a mo a rechad a chedal a committee. E ngii a mlo nguu a take over a ureor, e merekong e otobedii a announcement er tia el blai. TMC el ta el sandei el lo ngelekall el uase a lsekum ke chad er a Beliliou e ngar er a ikrel a Beliliou e aki di ouchais el uase mei er a beluu er tia kid el sils el June 18. Le ngar er ngii a meklou el tekoi er a uchetemel a llach el bo dosaod. Me aika kid el teblong el bla desaod er tiang. Mo meleakl er a rubak el mo advice er a governor, me tia el tekoi er a ureor er a airport, soldau. Me te mlei me mle ungil a turnout er a meeting, el betok el rubak el tirka kid el ngar tia el Oreor el blechoel tirke el rubekul a Beliliou el tirka kid el osisiu el dodengterir el kiei er Oreor el mesisiich el chad er a Beliliou el oldubech a tekoi er a ureor me a rokui el tekingel a Beliliou a mlei. Te mlei el mle betok. E sei kid el meeting e ng mlo terrekokl er a chelsel sel meeting el uasei a majority er a rechad el mla er sel public hearing a kilengei el uasei bo kom kmal mesaul, te bai mlo oureng a sulel a Olbiil el uasei kom kmal mesaul el mla kudmokl aikang, e otobed el mei er a beluu me kede bai nguu el mo mesterir a beluu me te mo decide el uasei ngera sorir. Me aika kid el, me kemam a ngar tia el di, aki ua ki di meruul aika el ureor. E ng di sel taem er a sengkio a beluu a mo decide. Lokiu a sengkio er tir el uasei te kongei me ng mo mekedmokl el ua aika kid el omelodech a mo ureor, or e ng diak el sorir me te mo, me kede melemolem me ngar er aika kid el dengar er ngii er chelechang. Rubak me a teim el rubak me a teim el hamlet reps me a teim el at large a dengchokl er a Olbiil. Me tia el tekoi er a airport a lsekum te kongei e ng mo sebechir a resoldau el continue el meruul aike el urerir me ng diak dolemall er a uchetemel a llach. A ko kora. Ng diak, ke mle answer, ng di ak kora se er a kisa tia el mla tuobed er a social media me ak dirrek el ngiluu a copy e post. Me ak kora mle wonder el uase ngera uchul me kom meruul er a amendment el olsiseb er ngii er a constitution, le a constitution er kemiu a kmo uase a resoldau a diak el sebechir el me mengitu a lechub e te mekerang, me ng a lechub e kom a a meruul er a amendment el olsiseb er ngii er a chelsel. O, el, a lak kim, a me dochetemel a llach el mesterir a llemeltir me te mera el chelsel a beluu, ng ua lolemall er a uchetemel, ng ua lorder er tia el uchetemel a llach, a lsekum ng diak kim mengedecheii el mo. Me ng sebeched el uase a rechad a di kmu soldau e te mo medakt. Le dorrenges er tia el kuk, dorrenges er a rechad er a Beliliou, sel kurrenges er tir el mengedecheduch, ng dirrek el tia el tekoi er a skojo. Kom kora dirk a cheldecheduch el kirel, e ng ngar er ngii a resorir me a rechetirir. Me ng di tia kora kmal bleketakl el uase a governor a mengedecheduch er a resoldau me a rep el oureor el obengkel a national government, e ng di ng kirel dirk mo melai a ngii er kemiu, me ng sebechir a rechad er a beluu el diak el kirir el mo medakt. I see. Le kemiu a omtechei er a rechad er a beluu, me a lsekum mo er ngii a ngera el diak el sorir, e kom, I'm sure kom mo meruul er a public hearing el ua tia el meruul er ngii er se er a June 18, e mocha decide el uase, oi, a rechad er a beluu ng sorir a di ungil a lebo longituk a ngerang me a ngerang, a uchei er a loruul a ngerang. Me a le uaisei kid, tia kid. Me ngak a kumdasu e ng klou a ultutelel a bo el bleketakl me lak el kora mo medakt. E tia kid, even though kom mesa ua bo el, a tia el amendment a mo mesa klisichel a governor, e ng di ng dirk mo mengak a ngii er kemiu el uase, oi, ng sebechel mo move forward tia el ureor, ng diak. Okay, me sel kengei er ngii a governor el obengterir a head er a military, e ng diak bo el tekoi until e a Olbiil a approve er ngii. Yeah. Sel mei er a Olbiil, e ng diak di le mei a Olbiil el, oi, ng diak. A Olbiil a nguu el mo er a buai, mo er a public hearing, ng ua soal beluu. Ng kmal, tiang a kmal blechob a ikel teletelel, ng kmal di mo ultuil er a rechad er a beluu a se ng sorir, me kede, Olbiil a mo kudmeklii a ureor el oltirakl a uldesuel a beluu. Ia, me a ungil. Kom mera el check and balance er a tekoi er a beluu, a kirel a rechad el bo er a chelsel. I see. Me kede orrenges a uldesuir a bebil er a rechad a kirel a tekoi er a beluu. Check and balance me a klou a ultutelel. Me ngii a ungil e ng kuk dimlak di mo oltobed er a klobak, tirka kid el mo, ng tekoi er a mo advisor er a governor, e melemolem el sebechir el oltobed a uldesuir. Me ng ungil. E di bo el bleketakl e ng ikal tekoi el dousbech a dirrek el sebechel di tekoi, e ua el kora rullii el mo mekngit, e oreng mo ungil. Me ng sel kuk term el kim kau me a chad el Olbiil a ousbech er ngii a uasei, ng diak kim oltobed, a ki meleakl. Di tirke el kuk diak el oumera el uasei ng kired el melodech aikang, se kuk losaod e te uasei, te oltobed er a rubak. Ngii a, ng diak el. Di tir a mo er a eungel a governor. I see. A di meleakl er tir. Tirkang a kuoll. Te kuoll el, a ki mengull er tir. Oi, me ng diak a soam el oba sel tekoi a se kede oltobed. Kede di meleakl. Me te mo obengkel a governor el oureor. E a Olbiil a mo 11 a rechedal, kuk kmal di mesaod a tekoi er a government me a orretel a beluu. Sei kid a. E mo melemolem el ngar er ngii a stipend er tir. E a dang, oi, ngar er ngii a, oi, melemolem el mo er ngii a. Ia, ng ungil, ng kmal bleketakl. Kmal bleketakl e ak medengei el uase kemiu se er a omei kom kora kmal kora uptight, e me ng kmal mesaul a Leitor Okada er a nglunguuch, e kede mera el ousbech a Chedaol Reng el mengiit tirka er kid. E mo sebeched el olab a osengel a Rubak el Dios el mera el ungil el omes aikang e alta ng mengai er a uloliu le ng kuk teletelel a ureor a doruul a ureor a se majority a sei a bo dobang. Me ng di kemiu tia el omtechei er a rechad er a beluu, me chelechang kom odersii el mo er a beluu, me chelecha a beluu a kirel mo sengkio er ngii el uase oi, ng mera el sorir e ng chetiririr a lokodir e ng kuk, te kuk mla mengedecheduch me kede kuk move on. Ng di aika el constitution a uaisei, ng sebeched el mei me kede amend el diak el ua llechul a Rubak el Dios el diak el sebeched el change er ngii, ng di kuk mera el uase a ngar er a mong, a ngar er a mong el chelechang kuk mla change a beluulechad, kede kuk mla soiseb a tekoi er a innovation me a betok el beches el technology me a betok a ureor el kirel kedmekill, e kau tia el ouchais el uase kom chilitii a 6000 er a di, do 6000 e lmuut el another 25,000, almost 60 grand. E plus 5,000 retainer. O, retainers fee er a chad er a llach me ng 60. 60. Me ng diak, ng ak kumdasu e ng kmal bleketakl e kemiu tia el di mle el mechisil el mo er a rechad er a beluu. Me chelecha el sengkio er a December 3rd a sengkio er kemiu, e. Bo el sengkio er aika kid el teblong, me tirke el kuk beches el mo omtechei er tir a chelecha el merael mei el beches el rak. Ng diak a ngodech el somiu el kora kmo. Ed, a kumdasu e ng locha di ikeikid a kora di mle kerik e ngii a Ng mla mo ungil. A dang, ng kumdasu e ng mla mo ungil me bai el somiu el ngar er ngii a omdung, e okor el longesim er a speaker, e kungesim er a. Sesei, since Miss Chen, kom mla kora meskemam a techall me bai ngar tiang e bo kuisel a beluu er a Beliliou a budech e happy el Thanksgiving el mo er a rechad er a beluu me aike el holidays el mera el mei, a Christmas me a New Year me di kuisel a best el mo er a rechad er a beluu me a beluu. Sulang. El holiday er chelechang. Bang e rubak, me te sesei el bo vice speaker, el longesim el speaker. Sulang e Jen, tia, ng mesaul a ungil taem el meskemam a ki mei e di mengetakl a bebil el tekoi el domes e ng mo klungiaol el kirel a beluu. E ki kmal ngar tiang e kmal mo nguu a klou el omengull me a omerengmes me a rua tirka el meluchel a dui el rubak er a chelsel a Beliliou. Ka medengei a beluu er a Beliliou a di kauchad e di kmak el meruul aike el ngerechelir. Me aki di ngar tiang e uase, sekum ng ngar er ngii aike el kuk kongkua, ki remuul kora mo auanai, me a lechub e ng kora mo otitok er a uldesuel a ta me a ta el, ki di olengit a klausubes el mo er kemiu, e dedak el ngar er a budech, me a kltarreng, e dongetmokl er a beluad el mo er sel kulebab el sebechel. Me ng saul. Me a di soak el kmo se kmal mesaul a ta el station, sebechel el meskemam a techall me aki me tia otobed a educate er a rechad er a beluu el kirel aika el teblo el kmal klou a ultutelel el mei er a llach. Me aki oureng a sulem, a sulel a station, e hope ng di open er kemam er a bek el taem, se anytime me ki mo. Sulang. Okay. Me a kmal, ak kmal dirrek el kmal di lmuut el mo oisois aike el omereng el soal el mo er a tia el station, e te kuk sel eko er kau a Jen el mo sebechem el kora host er tia el kedeb el show er kid. Ak di dirrek el di ngar tiang e kmal di mo ngar tia el taem e wish a rechad er a Beliliou a happy Thanksgiving. Me aika el holidays el ta el bangel a. Tokubets er tia el tekoi er a sengkio. A kulengit el uase dolemolem el ngar er a budech el mo lmuut er sel sils er a sengkio me lak a ngar er a lekora a mo uchul a kora kerior e de ngar er a ungil spirit er aika el holidays. E ng again, ak soak el di ngar tiang e lmuut el uasei, a Olbiil er a 14 el Olbiil er a Beliliou a mla kudmokl aika el teblo el amendment, aika el proposed amendment el mo sengkio er a tia el mera el mei el general election, me aki di nguu el odersii el eko er a beluu, a kid a rechad er a Beliliou el uasei, sel sils e bo mocholt a uldesuiu. Me a lsekum kom decide el uase, kede mo meleakl er a rubak e bo el uaisei. Me a lsekum kom kuk decide el uase dolemolem el di ngar tia kid, e bo el uaisei. Ng di aki kmal ulemes el uase ng diak el sebeched el di ngar er aika el olsechal e domes a beluu el mla mo tiang, e di dechelellakl. Sei kid a di soak el dulii, e kmal thank you Jen me a station. Diak, kom mera el mesulang e bebil er a taem e oi a rechad er a beluu a mengilt er kid, ng di ngar er ngii aike el kmal meringel el dongetmokl, ng di ng mera el kired el oba klou el reng e kudmeklii el mo le kemiu a merut a ureor. Me ng kom, kemiu tia el mla kuk dmeklii a ngercheliu, e kom odersii a rechad er a beluu, e aike el bo el decide a bo dongull. Me ak bai mereng a suliu el teua e ng speaker, kau me a re colleagues er kau el kuk mlo sebechem el mei. E bai ochotii el mo er a rechad er a beluu el okiu a radio me a TV, me a Facebook, me a YouTube, me tirke el dirrek el ngar er a cheroid el sengkio er a Beliliou, a sebechir el mo bleketakl el mo er tir, e mo understand, e bai tela dengua er kemiu me a lsekum ng ngar er ngii ngii di el kerrir a lechub e ng comment a rechad er a beluu, el sebechir el kuk kora sorir a bo el bleketakl a lechub e ng ngar er ngii a kora kerrir el kirel aika el bla mdung, e ng sebechir el omekedong er a obis er kemiu me I see. A dengua er a obis er a Olbiil er kid er a Beliliou a 345-1100. Me omekedong er sel temel a ureor er a 7:30 el mo 4:30 er a Monday el mo Friday. Okay, me a ungil. Me a da ko merael mesaul el tokubets el mo er a rechad er a Beliliou el kuk mlo sebechemiu el orrenges e omes er tiang. E tiang a mo merael er a TV, e mo merael er a radio, e ngka kid a speaker me a re colleagues er ngii el uase ng sorir el mo rullii, me tia di melemolem el merael el mo lmuut er sel uchei er a sengkio el sils er a uchei er a December 3rd, 2024, me lak mobes el uase sengkio er a Beliliou el merael mei a mo er ngii er a December 3rd er a 2024. E a lengar er ngii a ngii di el kermiu el kirel tiang el kora di mtesilodii, dimlak el bo el bleketakl er a uldesuiu, aki mera el olengit el uase mo omekedong er a 345-1100 er a kot el ureor el mo ongeim el ureor er a 7:30 el mo 4:30. A lechub e mo olab a dengua er tir e ng sebechemiu el omekedong er a sel a lechub e ng blirir me le bo el sebechel odered el eko er kemiu me le bo el bleketakl. A dang, me kom merael mesaul, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui me a beluad Belau. Kom kmal mesulang.